loko o ka mea pau, ʻelua ʻaoʻao i kēlā mea kēia mea. Ka ʻaoʻao ʻepekema haole, ʻo ia ka ʻaoʻao noiʻi ʻana. Eia naʻe, ʻo ko mākou ʻaoʻao, ka, ka moʻomeheu Hawaiʻi, e pili ana kēlā i ka ʻuhane o ke kanaka. Ma o ka ʻike leʻa mua ʻia ʻana o kēia pilina ma waena o ka ʻepekema a me ka moʻomeheu Hawaiʻi a me kona ʻano e koʻikoʻi ai iā kākou kānaka, pēlā nō i kipa aku ai ʻo Hōkūleʻa, Hikianalia a me nā hoa holokai iā ʻImiloa iā lākou ma Hilo. A big part of this upcoming voyage is education, getting people excited about education and proud of, not ashamed to like want to learn. And I think a part of that is including that science piece, especially here in Hawaii. No laila, no mākou ma ʻImiloa nei, nui ke kākoʻo i kēia, ʻoiai ua like nō ka pahuhopu a me ka nuʻukia o kākou. ʻO ia ka ʻāwili ʻana i ko kākou ʻike kuʻuna Hawaiʻi a mauli ola Hawaiʻi hoʻi me ka ʻike hou loa o ka ʻepekema o ke kilo hōkū. Ua laha loa kēia hoʻopili ʻana aku o ka ʻepekema a me ka moʻomeheu Hawaiʻi ma ʻImiloa ma o nā mea hōʻikeʻike e waiho ana i ʻō a i ʻaneʻi a puni o ua hale hōʻikeʻike nei. A me ia manaʻo hoʻi, ua kūpono nō ia ko ka lehulehu aʻo ʻana e pili ana i kēia mau waʻa kaulua kuʻuna o kākou ma Hawaiʻi nei, keu hoʻi iā lākou e huakaʻi ana a puni ka honua. Koʻu ikaika, ʻo ia ka moʻolelo no ka poʻe holokai, ka poʻe holo moana, ka poʻe hoʻokele waʻa. Mamake wau iā haʻi e holoi mai i ka moʻolelo, a laila, I loko o kēlā loa ka haʻaheo no kēlā kūlana, no ka moʻolelo o ko mākou mau kūpuna holo moana.